Квез хийирар хьуй, гьуьрметлу юлдашар. Къенин чи ихтилат чна суьгьбет ийида районда авай гузвай организацийрин отчётрин патахъай, статотделдиз. Мад квез малум тирвал, югъ-къад авай законар дегиш жезва. Гьукуматди кьабулзава законар цӀайи, гьа законрихъ галаз чнани кам бегьена, чи ийизвай кӀвалахарни давамарна кӀанда. ГьакӀ лугьуз кӀанзава заз вири организацийрин бухгалтерриз, отчётар гузвай ксариз, чпи югъ агакь, алатай йисара чарараллаз гузвай отчётар, гьабур вири гана кӀанзава электронный виде и обязательно наличие электронной подписи. Электронный подпись патахъайни лугьун, садбуру менее 10 человек авай организацийри ахъайдай ихтияр авач, муькуьд кӀанзава, исятда гьабуру вирида ахъайна кӀанзава электронный подписар чпи отчётрал эцигдай. ГьакӀ хьайила тӀалабзава фикир гун, гьи закондин бинедаллаз гьикӀ вуч хьанатӀа за куьрелди тӀуьрнавай са ам выступление. Заз гьакӀ хьайила квез къе гьа выступление доводить ийиз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа зенгерни ийизва, хабарарни кьазва, гъавурда твазва. ЯтӀани суалар амукьзава гзаф, садбуру чпи гана кӀанзавай отчётарни гузвай вахт квез чизвач. Къе инал за лугьудай ихтилатар куьмекни ава бухгалтерриз, особенно отчётар гузвай ксариз. Гьабуруз мад къе им девир цифровизация хьанвай, компьютеризация хьанвай девир я. Гьа инал за абур ахпа сайтдизни вегьез чи районди, гьар программа гьикӀ ахъайда, гьи программада вуч ийида, абур за квез вири коротко лугьуда. ТӀалабзава фикир гун. Территориальные органы Федеральной службы государственной статистики по Республике Дагестан напоминает, что в связи с внесением изменений в Федеральный закон от 30 декабря 20-го года номер 500 об официальном статистическом учёте и системе государственной статистики в Российской Федерации с 21-го года первичные статистические отчёты предоставляются в форме электронного документа, подписанного электронной подписью. Эта обязанность введена для всех юридических лиц и граждан, осуществляющих предпринимательскую деятельность без образования юридического лица, то есть это касается и индивидуальных предпринимателей тоже. С 30 декабря 2020 года для субъектов малого предпринимательства, согласно пункту 2 статьи 3 Федерального закона номер 500 от 30 декабря 20-го года, для них тоже вступил в силу этот закон с 1 января 2021 года. С 1 января 20-го года Федеральным законом номер 402-ФЗ о бухгалтерском учёте введена обязанность по представлению в электронном виде обязательного экземпляра бухгалтерской отчётности, что предполагает наличие у всех предпринимателей и организаций усиленной квалифицированной электронной подписи, которая используется при предоставлении первичных статистических данных. В свою очередь, Росстат обеспечил условия приёма от респондентов первичных статистических данных в электронном виде посредством веб-сбора в формате XML. Для этого нужно через интернет скачать и установить программу «Веб-сбор», чтобы составить отчёты. Там всё обрисовано, всё там есть, и таблицы, и сроки сдачи, и форма отчётов. И при программе XP войти в Дагестанстат, выбрать шаблон нужного отчёта и заполнить его для отправки. Одновременно Дагестан напоминает, что непредставление в установленном порядке или несвоевременное представление статистической отчётности либо предоставление недостоверных первичных статистических данных влечёт наложение административного штрафа на должностных лиц в размере от 10 до 20 тысяч рублей, на юридических лиц от 20 тысяч до 70 тысяч рублей, установленного статьёй 13.19 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях в редакции Федерального закона от 30 декабря 2015 года номер 442-ФЗ. Основной законрин бинедаллаз вуч хьанва, вуч жезва, за квез инал законар кӀелна, за квез лугьузва. ГьакӀни чна гьазурнава и пособияр, гьикӀ гьа программа скачатьна, установитьда интернетда. Лугьуз кӀанзава, большинство организацийри фейи йисузни и къайдада отчётар ганвайди я. Вучиз лагьайтӀа чун сталкиваться хьанвайди четвёртый кварталдизни, и отчётар гудайла, виридаз доводитьнавайди я, что дальше надо в электронном виде сдавать свои отчёты и при наличии электронной подписи. Лугьуз кӀанзава, фейи йисузни бегущая строка телевидениедани бывший начальник Мамедьяров Мелан стха, квез виридаз чизвайди, гьада доводитьнавайди я, ятӀани и кӀвалах тӀимил зайиф жез акурди, чна ихьтин серенжем кьабулайди. Хабар кьадай, чирвал къачудай ксар аваз хьайитӀа, мад зи кӀвалахал алайди я, специалистни аваз ана, квевай атана гьанал къачуртӀани жеда, и программа гьикӀ установитьдатӀа, гьикӀ скачатьдатӀа, гьикӀ гьа программада скачать авур, получать информация, шаблонар, формаяр отчётрин, кодар даже куь организацияди гьикӀ къачудатӀа, гьана вири авазва гьа программада. Им бегьем квез регьятвални я. Маса къайдада отчётар бумажный носителда кьабулиз жезмач, чаз ихтиярни амач кьабулдай. Чухсагъул, чан сагъ хьуй.